Good morning, viewers. Hope kura ase apni khan sob bhal thakibo. Aji bi notun update te apni khan sob ke welcome kuri dia ase. Channel te notun manu para sai ase koile tu subscribe kuri dibi, aro bhal lagise koile tu like, share, comments bi kuri dibi. So aji morning laga update tu shuru kuribo. US President Donald Trump para tu hoile Iran country khan ke dangor warning ekta send kura la tu dekhise. President Donald Trump para tu koa ase ki aji kali major te Iran khan para US logote deal sign kura nai, nohole tu war khotom hoi jabo nimite laga agreement sign kura nai, ena koise koile tu aha hapta para shuru kurina tu hoile Iran country khan karne bishi biya din hobole ase koina ena koa la tu dekhise. Donald Trump para tu koa ase ki aha hapta para shuru kurina tu hoile US khan para tu hoise koile tu Iran country laga power plant aro bridge khan ke target kura shuru hobole ase koina ena koa ase. Power plant ena koise koile tu petrol, diesel nohole tu alag dangor important saman khan rakhina thaka industry etu khan ke target kurina attack kurina biya kuri dibo koina ena warning kura la tu dekhise. Iranian Health Ministry para jua kali Wednesday din te koa hisab te Tuesday rati te US khan para tu hoile Iran country laga bishi jaga te strike kura thakise koina ena koa ase. Etu laga ekta main jaga tu hoise koile tu Iran laga Babur koa la jaga te thaka military base te strike kura thakise koina ena koa ase. Etu military base te strike kura time te tu hoile at least satjon Iran laga army khan ke morai dise koina ena koa ase, aro bishi manu ke bi jokhom kuri dise koina ena koise. Officials para koa hisab te etu strike kura ke tu hoile khali etu jaga te US laga 13 missile para lagise koina ena koa ase. Ena laga para tu hoile etu Iran laga Babur military base tu hoile bishi biya para damage kuri dise, bishi biya para biya kuri dise koina ena koa ase. Aro etu sob tu milai na tu hoise koile tu khali Tuesday rati te US khan para Iran country te strike kurina tu hoile 260 para bi opor manu ke jokhom kuri dise koina ena koa ase. Iranian Health Ministry para koa hisab te Tuesday rati te strike kurina bishi manu ke morai dia aro jokhom pa tu hoile aji kali major te US khan para Iran te strike kura etu khan sob logote bishi manu ke jokhom pa tu hoile Tuesday rati te strike kura ke jokhom paise koina ena koa ase. Aro Iran Revolutionary Guard Corps etu khan para bi koa ase ki tai khan laga military base te mari kena satjon manu ke morai dia laga opor te tu hoile tai khan para aro revenge lobo koina ena koa la tu dekhise. US Army khan para Strait of Hormuz jaga te aro bi block kura shuru kuri loa laga opor te Iran country khan para tu hoile West Asia te thaka country khan sob ke ekta warning send kura la tu dekhise. Iran country khan para tu koa ase ki etiya US khan para Strait of Hormuz jaga te blockage tu continue kurina rakhise koile tu Iran country khan para tu hoile West Asia te energy export kuri thaka tu sob ke rokhai dibo koina ena warning kura la tu dekhise. Matlab etiya bi tu hoise koile tu Iran country khan para Strait of Hormuz jaga te energy export kuribole nadina rokhai dise koile tu aro bi tu hoile petrol, diesel nohole tu LPG, LNG aro alag energy sources khan laga opor te West Asia te thaka country khan sob ke dukh pabo nimite laga aro bi banai dibo koina Iran country khan para ena warning send kura la tu dekhise. Senior Israeli officials para koa hisab te Israel laga Prime Minister Benjamin Netanyahu tu hoile Saturday din te US te ahibole ase koina ena koa la tu dekhise. Tai para koa ase ki Benjamin Netanyahu tu hoile US President Donald Trump logote log kuribo nimite mon jai ase, hoile bi etu log kura paribo na nai etu tu kobole napare koina ena koa la tu dekhise. Moi khan sob para bi jani na ahise ki Middle East te etiya war hoina thaka tu hoile Israel country khan para Iran te attack kurina shuru kura thakise, hoile bi etiya tu hoise koile tu war kurina aha laga bitor te Israel country tu hoile ekdam sideline kuri dina US aro Iran khan major te bishi war chulina jai ja tu dikhibole pari ase. So etu khan laga opor te Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu tu hoile US President Donald Trump logote log kuribole mon jai ase koina ena koa ase. Recently, Gulf of Oman jaga te duita ship te Iran country khan para attack kurina toh hoile ekta India crew members ke morai dia thakise aro etu morai dia manu laga dead body toh hoile napai koina recover kuribole napare koina bisari thaka laga opor te jua kali Wednesday din te report pai hisab te Forward Seamen Union of India etu khan para toh koa ase ki hari jaina thaka dead body toh hoile jua kali Wednesday din te recover kurise koina ena koa ase. Etu morai dia manu laga naam toh hoile Hiram Kamakar koa ase aro tai laga saal toh 30 years old thakise koina ena koa ase aro tai toh hoile Pune city te belong kura laga ekta manu thakise koina ena koa ase. FBI, Federal Bureau of Investigation, etu khan para toh hoile Indian National Gangster Nitish Kaushal tai ke FBI laga most wanted list te add kuri dina ase koina ena koa ase. FBI khan toh hoile US laga investigation agency ekdam dangor agency ekta ase. Tai khan para toh hoile etu Indian National Nitish Kaushal tai ke dikhise koile toh tai ke dhuribo nohoile toh tai ke marina morai dibole laga list te add kuri dina ase koina ena koa ase. FBI khan para koa hisab te Nitish Kaushal toh hoise koile toh USA te alag alag crime kura laga opor te involve kurina ase koina ena koa ase. Tai khan para koa ase ki Nitish Kaushal toh hoile murder kura laga opor te nohoile toh kidnapping kura laga opor te nohoile toh drugs trafficking kura laga opor te bishi ke involve kurina ase koina ena koa ase. The Konyak Union khan para toh hoile Nagaland state government khan ke koa thakise ki eta oil exploration kuribo koile toh Nagaland state government aro Assam state government khan major te border line laga opor te jhamra olai na thaka etu khatam hua piche te etu bhal kuri dia piche te oil exploration toh kuribo lage koina ena koa la toh thakise. Oil exploration ena koise koile toh tel khan olabo nimite jaga jaga te jaina kam kura toh koa ase. Etu toh hoile etu border line te dispute hoina thaka bhal nukura tak etu tel olabo nimite kam kura toh hoile nukuribo lage koina Konyak Union khan para Nagaland state government khan ke ena koa la toh thakise. Report hisab te Assam state government aro Nagaland state government khan major te border line laga opor te jhamra olai na thaka toh hoile puila para khurina aha laga ekta ase koina ena koa ase. Record te saise koile toh 1960 para shuru kurina 2026 tak Assam state aro Nagaland state major te border line laga opor te jhagra kurina aha time te toh hoile more than 150 manu ke morai dina ase koina ena koa ase. Etu toh hoile khali Nagaland state laga nohoile toh khali Assam state laga ekla nohoina duita state laga bi milai na more than 150 manu ke morai dina ase koina ena koa ase. Manipur state laga Tangkhul Naga Long, TNL, etu khan para toh hoile Manipur state government aro personal security khan ke Tangkhul Naga laga recently charjun villagers ke arrest kurina thurina lui ja toh hoile jaldi release kuri dibi koina ena order release kura la toh thakise. Tangkhul Naga Long khan para toh koi ase ki 14 July te 8 AM aro 9 AM laga bitor te Tangkhul Naga laga charjun manu toh hoise koile toh Manipur state laga security personnel khan para thurina lui jaise koina ena koa ase. Aro etu charjun manu toh hoise koile toh duijun manu toh hoile 24 years old thakise koa ase aro ekjun toh 29 years old thakise koise aro ekjun toh hoile 56 years old thakise koina ena koa ase. Aro tai khan para koa hisab te etu charjun manu ke thurina lui ja toh hoile ki karne lui jaise koa laga etia tak bi najani na ase koina ena koa la toh thakise. The Tangkhul Naga Long etu khan para toh koi ase ki 24 hours major te, matlab ek din laga bitor te etu charjun manu ke arrest kurina lui ja toh hoile wapas ghurai dibo lage koina ena koa la toh thakise. Aro Tangkhul Naga Long khan para toh hoile warning kura thakise ki etu charjun manu ke jaldi release kuri dia nai ena koise koile toh Manipur state te aro bi public khan laga major te bishi problem rise hoi jabole ase koina warning kurina kotha kura la toh thakise. Hoile bi etia tak state government aro security agencies khan para toh hoile etu laga opor te eku respond nukuri na ase koina ena koa ase. Aji kali major te North East state phale bishi jaga te baris giri na thaka laga opor te Assam state te bishi district te flood hoi ja la tu dikhibole parise. Jua kali bi toh hoishe koile tu Assam state laga Sonitpur district te bishi flood hoi jaina thakise koina ena koa ase. Etu ekla nohoina busung din para hi Assam state te toh hoile flood hoi ja toh ena dikhibole parise koina ena koa ase. Jua kali 15 July tak toh hoile Assam state te flood hoi ja laga opor te charjun manu muri jaina ase koina ena koa ase. Aro etu ekla nohoina 37,000 opor para bi manu ke affect hoina ase koina Assam State Disaster Management Authority khan para jua kali ena koa tu thakise. So etu Assam state bitor te baris gira season te bishi jaga te ena flood hoina pani bishi phota hoi jaina thaka laga opor te Assam state laga Chief Minister Himanta Biswa Sarma para toh hoile jua kali July 15 te ekta dangor announcement kura la tu thakise. Himanta Biswa Sarma para tu koa ase ki Assam state te flood hoina thaka etu rokhai dibo nimite toh hoile tai laga BJP lead NDA government khan para toh hoile 150 crore poisa phekai na kam kuribole ase koina ena koa la tu thakise. Delhi laga Jantar Mantar te activist Sonam Wangchuk para hunger strike kurina aha laga opor te Congress MP Shashi Tharoor para toh hoile jua kali Wednesday din te letter likhina send kura la tu thakise. Shashi Tharoor para tu koa ase ki Sonam Wangchuk para toh hoile ita hunger strike kurina thaka tu rokhai lobo lage koina ena koa la tu thakise. Etu piche te Shashi Tharoor para toh hoile BJP lead central government te request kura thakise ki Sonam Wangchuk nohoile tu Cockroach Janta Party khan logote kotha milai na ki bhal kam kuribo lage etu toh hoile kuri dibo lage koina ena koa la tu thakise. Aro bi toh hoile Cockroach Janta Party aro Sonam Wangchuk te Shashi Tharoor para letter te koa thakise ki ita Monday para shuru kurina parliament te session continue kurina ahi jabole ase. Etu time te toh hoile etu student khan laga issue nohoile tu Cockroach Janta Party laga issue toh hoise koile tu parliament bitor te discuss kuribo nimite dibo lage koina ena koa la tu thakise. Aji kali bishi manu para toh hoile leader of opposition Rahul Gandhi toh kote jaise koina bishi question raise kurina thaka tu dikhibole pari ase. Kile koile toh Rahul Gandhi para toh hoile Cockroach Janta Party khan para Jantar Mantar te protest kurina thaka laga opor te nohoile tu Sonam Wangchuk hunger strike kurina thaka laga opor te eku support kotha nukura nohoile tu tate naha la tu dikhibole pari ase. So etu para toh hoile bishi manu para tai kote ase, Rahul Gandhi kote ase koina question raise kuri ase. So etu khan laga opor te ita toh hoise koile tu ekta bhal khobor ase ki Rahul Gandhi toh hoile par hoi ja laga hapta te toh hoile Europe te jaina alag alag country te visit kurina berai thakise koa ase. Aro 17 July te toh hoile tai tu Uttarakhand laga Dehradun jaga te student khan logote log kuribo nimite schedule banai dina ase koina ena koa ase. Etu visit kura bi toh hoile Union Education Minister Dharmendra Pradhan tai ke resign kuri dibo nimite student khan para protest kurina thaka laga opor te support kuribo nimite visit kuribole ase koina ena koi ase. Hoile bi ita tak Rahul Gandhi Europe te jaina kuntu country te visit kurise nohoile tu ki kam te jaise koa la toh hoile ita tak bi eku khobor nadina ase koina ena koa ase. Cockroach Janta Party khan para toh hoile New Delhi te Jantar Mantar te tai khan para protest kura toh hoise koile toh ita para 27 days ena pungji jaina ase. Etu laga opor te tai khan para toh hoile India laga dangor dangor politician aro political leaders khan ke tai khan laga protest te support kuribo nimite letter likhina send kurise koina ena koa ase. Etu letter te toh hoise koile toh tai khan para kuntu kuntu manu ke send kurise koa toh hoile yate screen te dikhibole pari ase. Etu khan major laga bishi dangor manu khan toh hoile Leader of Opposition in the Lok Sabha Rahul Gandhi ase, Tamil Nadu laga notun Chief Minister C Joseph Vijay ase, aro BJP laga former National President JP Nadda ase, aro alag dangor leaders khan ke bi milai kena tai khan para Cockroach Janta Party khan para tai khan laga protest te support kuribo nimite letter likhina send kurise koina ena koa ase. Hoile bi ita tak etu khan leaders khan para toh hoile Cockroach Janta Party laga letter te accept kurise nohoile tu tai khan para protest kura jaga te aina ita tak eku support nukurina ase koina ena koa ase. India te kha loa aro alag saman sob ke dam uthi ja laga opor te Congress party khan para toh hoile Prime Minister Modi te ita bi target kurina kotha kurina thaka tu dikhibole pari ase. Jua kali bi toh hoise koile toh Congress party khan para toh koi ase ki ita June moina ekla te wholesale price tu hoishe koile tu 9.87% tak uthi jaina ase koina ena koa la tu thakishe. Congress party khan para tu aru koi ase ki India country tu hoishe koile tu aste aste para economic crisis hobole laga jaga phale jai ase koina ena koa la tu thakishe. Aru Congress party khan para tu hoile Prime Minister Modi te question raise kura thakishe ki etia India te inflation eman uthi ja tu hoile ki karne uthi ase, etu laga opor te directly answer dibo lage aru Prime Minister Modi para hi etu laga jawab tu dibo lage koina ena question raise kura la tu thakishe. So aji laga update tu eman tak. So please like, share, comments and don't forget to subscribe my channel. Stay safe, take care and meet you guys in next video. Thank you.